Byrja að fljúga hann. Hvað segirðu? Já, ég er bara stopp. Ok. Nei, hann hætti að keyra. Ég líka bara svo líka pottið.
Jæja, komið sæl og blessuð. Verið velkomin í beina útsendingu á Kvartbíluklúbbnum. Þetta er að byrja. Við vitum lítið Kvartbílu sem erum að sjá útsendinguna. Það verður læti þarna. Ég bendi ykkur á það að þið getið farið inn á kappakstur.is og séð þar tímamiðana alla eftir hverju einustu ferð. Og upp keppendur Hilmar Jakobsen í hægri braut og Benedikt Bergmann í vinstri. Það er Hilmar Jakobsen sem tekur þessa ferð. Hvernig er þetta view?
ekki gott view. Já. good.
Þessi er flottur. Hvernig líst þér á þetta?
Meira það. Batteri maður. Ég þarf að taka þetta upp og svo þarf að skila. Meira þetta maður. Er ómikil birta í útsendingu? Eða mattsar þetta? Svona!
hérna, svona. Næsta fór fleiri batteri. Þau voru tóm þegar við fengum, sko. Já, sko, bróðurinn hefði alveg mátt fylla batteri. Beauty shot. Þá eru tímatökurnar búnar. Næsta dagskrá er bara keppnin sjálf. Tökum okkur korters pásu, röðum öllu saman. Gerum þetta tilbúið og sjáum ykkur aftur. Korter.
hreyflum og svona. Alltaf vera batteríslisna.
games you're playing. I can't bring myself to walk away. Play along and maybe this time everything will turn out alright. You say that you want love, but then you say it's not enough. Should've known from the start that you leave me in the dark. I'm sick of this fake love. When I'm not the one you're dreaming of, dreaming of. I'm more in love than you wanted, than who you really are. I'm sick of this fake love, and it's tearing me apart. Why can't I find it in myself to let go? Sever the ties to the high that got me low. So scared of being alone, forcing feelings just to stay close. You say that you want love, but then you say it's not enough. Should've known from the start that you tear my world apart. I'm sick of this fake love, when I'm not the one you're dreaming of, dreaming of. I'm more in love with the you wanted, than who you really are.
honum líka bara.
í rúglu hérna, ég veit að Gæti því hlaupið inn í eldhús og náði inn að appelsínu handa mér. Bara ekki með sykurinn. Ekki sykurinn. Tveir. Já. 1, 2. Þeir eru ekki annað hinum einn. Er ekki allir í stöðu þarna við nýja húsið? Veifið eða heyrið? Heyrir enginn annað hinum einn í bekkjanum? Já. Ok. But through the breeze,
Viltu gera flyby á bílnum Aron? Ég heyri ekki neitt. Halló, halló. Nei, hæ, þið, gaman að sjá ykkur og heyri ykkur og þið í mér. Allavega, þetta var fyrsta ferð og
núna ætlum við að fá í vinstri braut Heiðar Arnberg Jónsson og í hægri braut Arnkell Ragnarsson og ég er að tala hérna bæði fyrir keppnisstaðinn og líka fyrir útsendinguna sem hérna og þeir koma hérna á sínum bílum og þetta er gamall Duster sem við erum með hérna í vinstri braut Arnkell og Ragnarsson og þið tekið þessum flottu strípum sem voru settar á hliðina á honum. Þetta er 15 hestafla strípa, það segja 15 hestur hvor strípa þannig það er 30 hestur líka svona pari og nú er spurning hvort að það dugir honum á móti Mustangnum hjá Heiðari Arnberg Jónssoni. Og það fór bara annar af stað, ykkur út af vegna. En ég er alveg með á hreinu hvað gerði þarna nákvæmlega, en Arnkell bara er þarna eins og staðfast í tindaldinn og hreyfist ekki neitt. Tókur til Páll Ræsir kemur hann og Páll er náttúrulega stöðugur ungur maður og ítir honum ekki eitt né neitt. En hann hins vegar ítir hverju sem er. En eitthvað gerðist eða skeiði, allan fór hann ekki af stað. Þannig að Heiðar vann þessa ferð. En næstu menn sem fara hérna saman Nú, það má taka það fram svo sem að þessi útsetti hjá okkur, þetta er svona á tilraunastíl, við erum að læra á þetta allt saman síðan þess að verð, en þetta er alveg glæsilegur búnaður sem er hérna til staðar og við erum með, það eru 6 myndavélar á hérna nýttu sjónarhóllum. Og í vinstri braut Sigur Ólafsson og Harry Samuel Herlósen í hægri. Þetta er sem sagt nýlegur Mustang á móti Old School Chevelu á vandaðri gerð og hvítri, hvítt er gott í bílum. Og þeir eru í svona praktikflokki sem er ekki fara niður fyrir hann er aðeins til hægri á Harry, snöggur á stað, rælgóður hjá honum og hann er á undan yfir endalínuna og vinnur þá fyrstu ferð allir líkindum. Þetta er svo kallar TSC flokkur og þeir mega ekki fara undir 990. Það fara ekki allir eins í sturtu eins og sagt er og þarna er Guðmundur Þór Jóhannesson og hann fer alltaf öðruvísi í sturtu heldur en Finnbjörn á mótunum. Þannig að sjáum við Finnbjörn á sinni Kripu, Finnbjörn er búinn að vera á Kripu síðan miðja síðustu öld held ég fara eitthvað nokkur rétt með það. Það er ekki alveg sami bílinn en gefur þeir fyrir innan skettimaka. Á móti honum Guðmundur Þór Jóhannsson á Toyota Nissan eitthvað Sankurulli með alveg velbúnað úr efstu hillu, hann er með túrbílu sem hann myndi sagði má segja
á svona þokkalegu millilandaskipi og þetta er alveg gigantískt flottur búnaður hjá honum og þetta hann er að koma með þetta þannig tiltölulega ferskt. Hann var að skipta hjólabúnað undir honum aftan, setti hásingu í staðinn fyrir sjálfstæða fjörun en þeir eru að fara að keppa. Þeir skipta sér upp Guðmundur, Finnbjörn eða Daddi og það er Guðmundur sem er á undan. Flott ferð hjá honum. Guðmundur fer 5.50 á 1.8. Fínt viðbragð, þeir á báðir ágættir og 5.66 hjá Dadda á móti, það dugði bara ekki til og þetta er að ganga vel að Guðmundur núna, hann alveg stekkur af stað hjá hann, þau sá hvað hann var fljótur út úr hólunni eins og við köllum, það er að segja afstartlinni og hérna vinstir við Otto Páll á sínum vegabíl. Hann er úr Mývatnssveit, hann er ekki frá Akureyri. Er hins vegar í bílaklúbb Akureyrar, þannig að þetta er svona allt í lagi. Á móti honum er Hilmar Jakobsson og skráir sig fyrir Crazy Racing. Það er eitthvað náttúrulega skemmt fólk sem á svona forða, það er ekki það. Þannig að, nei, þetta er alveg öðlingsstrengir, þetta verður alltaf heiti eitthvað skilst mér. Hilmar Jakobsson í hægri braut og Otto Páll í vinstri. Og hvað? Meiri bílar sem ætla að bakka út úr startinu, það er verra. En ég held að það sé svoleiðis að það sé second chance kerfi keyrt hérna. Ég sit hérna bara inn í einhverju búri og fæ ekkert að fylgjast með þessu sko. En þetta var leiðindi. Otto Páll, honum er ýtt tilbaka og þá fær Hilmar bara tiltölulega easy ferð á sínum Mustang bíl. Hilmar er góður, búinn að keyra hérna ferðir alveg á við 3 næstu menn, þannig að hann er búinn að safna í sarpinn og er góður á ljósunum og það yfirleitt klikkar ekkert hjá honum, sem er alveg stór magnað með þann búnað sem hann er hérna. Þetta er klikka flottur bíl hjá honum og hann fer alla leið, hvart mílu og hann fer þetta á bað 10.09, það gerist ekkert mikið flottar en það, hann má fara 9.90 þannig hann er bara rétt yfir því, snildilega vel gert hjá honum. Hvernig er þetta sjónarhótt? Og Ég heyri ekkert. þarna höfum við 2 næstu kemur. Það er Haukur Baldvinsson í hægri braut á þessum hvíta Toyota Supra-bíl. Þarna er þetta náttúrulega að verða alls konar þróun í þessum bílageira og þarna sjáum við alveg típist dæmi 345 Camaro, small block og Carbitor og allt saman sem að er old school sko. Þá byggla landaflaska í aftursætinu. Nei, djók. Það á ekki landa lengur. En það er þetta Björn Viðar Björnsson á kameranum. Stórglæsilegur vagn. Á móti á þetta Haukur Baldvinsson á sínum Turbo Supru, Toyota og það er þetta náttúrulega eins og allt annað í dag. Þetta er allt orðið eitthvað samkurlandi. Þetta er náttúrulega náskildur BMW mótor sem er í þessu Supru. Það er alltaf þetta hugsa út fyrir kassan eitthvað. Þetta er ekstra bara það og ég veit að hann hefur alveg ágætt power en það hefur Björn Viðar líka. Og hvað? Ekki síðan hvor voru á undan en við sýndist nú hægri braut hafa þetta. Haukur Baldvinsson var á undan 10.03 á móti 10.01, hann var bara aðeins og mjög snöggur af stað og stóð sig vel og vann nánast sami tíma á þeim út á undan og náðu í ferðinni
Og hérna höfum við í vinstri braut aftur eitthvað skrítið þótt. Það er Serugi í vinstri braut, Eyþór Ingólfsson, og á móti honum er Sindri Snær Hafsteinsson á möstu sem er búið að örlítið bæta, búið að setja hann 8 cylindra Chevrolet bíl af LS-gerð sem þykir mjög vandað. Á móti honum er náttúrulega 408 Serugi bíl sem eru fínir á stað og hlaus, en Mastan er með mjög og þyngdarhlutföll líka, þannig að hún er líka mjög jafnir, en Sindri aðeins á undan. Japs. Hægri braut vann þessa verð 11.92 á móti 12.12. Þeir eru í flokki sem hittir eitthvað skemmtilegt TE og þeir mega fara 11.90. Og hérna er kominn Hlynur Árnason á sínum Camaro-bíl. Þetta er líkandi flott tæki. Hann tekur viðunandi hraustborun átt hérna. Hann er einn. Ég held að séu 3 og þeir voru kepparna hinn í 2 voru áðan, Guðmundur og Datti. Og Hlynur fer því solo eins og kallað er, eða single, en það sé ekkert single sko, það er ekki það. Hann er búinn að vera nokkuð steady, hann keyrir 1.8 eins og DS-flokkurinn keyrir og hann er búinn að fara nokkara ferðir niður í 4 sekúndur, ég held í 4.92 besti í mannrétt. Settu upp úr inni, en hann á nóg inni. Alveg þráð beinn og flottur, en aðeins hérna tók smá vink í endan sló af. En hann gæti ekki tapa fyrir sjálfum sér. 60 fetin, 10.09, mjög gott hjá honum, 5.05, hann sló aðeins af í endan. Fór bara 198 km hraða eftir 200 metra. Og hérna erum við konir aftur í vinstri braut er Pólius, ég ætla ekki að segja þetta eins og hann er kallaði Palli að vinna með mér, þetta er fínn drengur. Og móti honum er Ingólfur Snorrason sem er líka held ég ágætur, við þekkjum ekki neitt. Og þeir Palli greið er á þessari 800 Hondu sem hann á ekki að vera í þessu flokki, en svona er lífið. Það er ekki alltaf að dansa á rósum, en ekki að dansa á rósum sé ekkert góður, rósum er með pyrkna og það er bara en hún er skaman. Og Ingólfur er mjög góður og þeir gera sig klára til þess að stilla upp. Það er nákvæmnisverk að stilla bílunum upp hana fyrir þá sem sjá tréð. Og eins og ég var að tala að þá er nákvæmnisverk að stilla sér upp og ef þú hreyfir þig út úr geislunum þegar tréð er að fara niður að þá færð þú bara rautt ljós, kallinn minn. Það er ekki flóknara en það. Ég held að Palli hefur þess að verð bara eitt sjálfur og singur. Góð, Palli vann. Og hérna er Snorri Þórarinsson í vinstri og Aðalheiður Bjarnadóttir í hægri og þetta er 600 flokkur. 600 hjól eru að mörguleyti erfiðari heldur en stærri hjólinn því að þú þarfst að snúa þig miklu meira til þess að koma þeim á stað sem aftur kostar það að þú getur annarkvæmt A-spóla eða B-prjóna og ef þú ert aðeins og litlir snúninga þá koma hjólinn niður og hröðinu verður engin. Ok, þá er snögg á stað, þrælgóð og er á undan en þó sýnist Snorri vera að draga á hana, það er ekki nóg. Þetta er bara ekki lengra, það er bara hlus. Og hægri braut vinnur, betra viðbragð, 11.33 á móti 11.43, það er enda mjög svipaði tíma á þeim báðum, þannig að þetta vinst og tapast ást bara á rástínginu, það er bara hlus. Og hérna erum við komin með Sigurjón Markús í hægri braut á sínum Sirkbíl, á móti Sigrín
á hínum Honda Type R og hann búinn að fara hérna mjög marga ferðir og standa sig vel. Gott að vera með svona fjarlægdarbíl, hann kemur að austan. Ég sé ekki með drif á mikið fleiri hjólum, þannig að hann allavega er fljótari af stað, en svona Hondur vinna alveg haug og helling, sko. Og ég held að það vera með það. Já, það vinstri braut sem vinnur 12.90 í, held ég 12.90 flokki á móti 13.00 og þeir voru nánast með sama viðbragðastað, þannig að ekki breyttið af því. Og hérna er kominn Arnkell Ragnar í vinstri braut, taka 2 á honum og Sigurður Tryggvason í hægri braut. Hvítur bíl á móti svörtum sem það má víst ekki tala litið, það getur maður sem rauður og blá. Allavega, þeir eru þarna og þeir eru tónabáð það á undan og keyrir þetta allavega á undan yfir endalínuna, það var ekki þjófstartöð eða neitt úr þá þetta bara mimrandi bíl. Og þá vantar okkur skiltin eða tímana, við erum hérna í myrkri. Jæja, hérna er þetta komið. Þeir eru í 12.90 flokki og hann fyrir 14.31 en hann vinnur. Svona er lífið ósanngjarnt, sko. Hann vinnur á mun verri tíma því að hinn fór 300 undir tíma. Það er bannað að fara niður fyrir þennan 12.90 tíma sem þeir gefa upp í flokknum. Það er það sem að gerir flokkinn spennandi að þú þarft að vera á undan en þú mátt ekki fara niður fyrir tíman, þannig að það þýðir ekkert að koma með eitthvað 10 sekúndar bíl og alltaf keppa í 12.90 flokki og steikja þetta, það bara virkar ekki svoleiðis. Þannig þú þarf bara að vera góður dræver og hann í barnslegri gleði hefur mist sig aðeins og náði þessuna betri tíma heldur en hann sennilega hefur átt von á, þannig að hann fór aðeins undir tíma. Ykkur að 300 kallur öri. Þó að þetta sé ósköp einfalt, þetta keyra bara eina braut og það bara er ekki alveg svoleiðis. Þetta er margt sem að spila inn í svona kvartmýlsporti og sérstaklega það að þú þarft að slást við jólatréð. Jólatréð, þú þarft fyrst að stilla þér upp í 2 geisla þarna sem eru efstu hvítu ljósin á trénu fyrir þá sem sjá það og síðan þetta halda hjólinu, tækinu, bílnum, grafkjurrum á þáttinu og tréð þegar hann staði niður og það kemur gult og gult, það eiga að vera 3 gul en það eitt í sumarfríi þannig að það eru 2 gul og svo kemur grænt og þú getur lagt af stað á undan græna ljósinu en bara pínu lítið. Þannig að ef þú leggur af stað á grænu þá ertu alveg pottitt og seinn. Hérna er Ólafur Ragnar í hægri braut og Sigmar í vinstri braut. Og þannig að sjáu þetta eru 1000 hjól, miklu minna snúi, miklu meira tork og power. Og aftan frá sé ekki hvora á undan. Sýnist að hafa verið vinstri braut, stakk sem það fyrir. Það var vinstri braut sem sigraði á verri tíma, hann fyrir 8.96 á móti en nei, hann var betri tíma, fyrir ekki bull og blæður. Allavega, hérna kominn Hrannar Ingi Óttarsson á sínum 1000 kafa á móti Palla á sinni 800 Hondu. Palli eldna voru stað, stendur sér haugvel á ljósónum en þetta er eldgömul Honda og já, þið índælasta hjól en er ekki alveg sambarlegt við þennan kafa hjá honum Hrannari og Hrannar sigraði því, hann fer 9.72 á móti 11.70 hjá Palla. Ég ætla ekki, Palli er letti og það er alveg skelfilegt nafna. Þetta er eitthvað svona alveg 2 öftutu blaðsíður úr símaskarunni sem að maðurinn heitir.
og það er sko efnisífriti. En þarna kemur Guðlu kóngurinn sjálfur, Friðrik hinn ógurlegi á sínum Chevrolet Nova bíl. Þetta er alveg glimrandi fínt burnout sem hann tekur þarna út á miðja braut og ég veit ekki hvort hann er að fara bara svona sýningarferð eða hvað, en hann vann hérna King of the Sting keppnina sem var hérna fyrir örskömmu síðan og fór heim auðugur maður. Eins og ég á búinn að taka á ramma, það bara gefur auðvitað, þetta er alveg reyn tekjulind að eyða nokkrum miljónum í bíl og vinna svo 30.000 krónur. Það bara getur ekki líka. En þetta er mjög flott bíl hjá honum og hann fyrir einn. Fyrir fyrir geitlaðan og næsta geitlaðan. Og hvað? Hann fer 1/8 eins og hann átti von á að fara og hann átti líka von á því að fá prótri en hann fikk ekki prótri og hann fer 10.29 á svona 9.60 og það skiptir ekki máli þegar hann er einn. Og hérna ætti að vera Otto Páll á móti Sigurði Ólafssyni en Otto Páll eitthvað ekki mættur allavega á sínum vegabíl. Það er eitthvað hjá hann, það losnaði hjá hann allt hérna fór í morgun og tók í sundur ykkur á hosu og hann lenti í smá hremmingum kakkalörið. Þannig að bara þetta gerist. Þannig að Sigurður Ólafsson er alveg sigurstránglegur þarna í höfðri braut. Það er bara því hann er einn. Nei, þetta er bara beinn og fín eftir brautinni og klára þetta. Og tíminn á að það er Hilmar Jakobsen í hægri braut og Harry Samuel Herlúsen í vinstri braut. Harry á sinni hvíti Chevrolet með pínlítið gas. Á móti Hilmar er með nýmóðis Mustang bíl með blásara og alls konar tæknibúnaði. Ég veit sér tryggja hraða rúðuþurrkur og útvarpstæki. Ekki var nú gott að sjá hvor úr á undan, en gæti hafa verið Hilmar, gæti ekki hafa verið Hilmar. Allavega Hilmar hljómstartaði glimrandi pentu á meðan að Harry á mjög gott viðbragð. Einungis 500 frá hljómstartið, þannig að hann er bara alveg hugflott hjá honum. Og hérna höfum við Hauk Baldvinsson í vinstri braut á Súbrunni á móti Sindra Snæ á Möstunni. Þetta er náttúrulega þvílíkt flotti bílar báðir tveir. Og Mastan er á undan allavega. Og hann sigrar. Fer 12.05 á móti 12.18. Þeir eru mjög jafnir og þeir eru jafnir á stað. Sindri örlítið sneggið og það var það sem hjálpaði til sigurs. Ásamt að vera 15 pílið betri tíma. Og hérna við Björn Viðar í vinstri braut og Eyþór í hægri á sínum sjöryggibíl.
það munar ábyggilega ekki nema 30 árum á þessum bílum í aldri. Snöggur á stað, en kameran á undan yfir endalínu. Og það var Eyþór sem vann því að Björn Viðar fór undir tíma aftur. Hann í svokölluðum TE-flokk og má ekki vera svona kraftmikill sko. Þannig að það ýmislegt sem þarf að athuga þegar menn að þurfa eftir brautinni, til dæmis ef þeir á undan í svona flokki og fór mikið á undan, það kann ekki góður lukkastýra. Mjög trúlegt að þú sért að fara niður fyrir. Þannig að þú þarft að fylgjast með þínum bíl og eiginlega hinnum bílnum líka ef vel á að vera. Og hérna sjáum við afganginn af þessu jólatrí okkar sem búið að þjóna okkur hérna í ykkur 25 ár. Þetta alveg þvílíkvandaður búnaður, en mann sinn fífilfegurri, eða sitt fíflfegra eins og maðurinn sagði. Og það önnað tré á leiðinni til landsins, en bara því miður komst ekki í sendingu, þannig að við verðum að frumsýna það næst. Það alvöru tré, sko, LED ljós og læti, sko. Allt annað líf. Og hérna höfum við útínni yfir keppnissvæðið og pittinn. Og svo brautin hérna sjálf. Stjórnstöðin hérna lengst til vinstri á þessari mynd. Og svo Verslunarfélag Kaupfélagsins og sjálfbann og félagsmið heimilið. Hérna komin Ólafur Ragnar í vinstri og Ingólfur Snorrason í hægri. Þeir báðir grimmir keyrarar, þeir sjálfur sér ekki spinnukallar í þeim skilningi og þeir hafa alveg lúmst gaman af þessu og eru mjög ánægðir með það. En þeir svona hringarslustrengir og þeir búin að keyra hérna upp alveg þó nokkuð dekkjaganga hérna á brautinni, því að það stór og mikil hringarsluðsbraut hérna. En núna eru þeir í spinnu og þá þarf líka að vera hægt að koma þessum tækjum af stað. Og það bara alls ekkert auðvelt. Ólafur Ragnar frábær starti og á undan yfir endalínu. Ingólfur ekkert paralukkulegur með þetta. Það eitthvað sem verið tekið fyrir kafstofunni. En þeir voru mjög gott viðbragð og það 9.65 í hægri og 10.19 hjá Ingólfur. Hann var búinn að slá af, kallaði þetta bara svindl og eitthvað. Nú eftir keppnina, þegar þessi keppni verður búinn, þá verður smá pása hjá okkur og svo ætlum við að gera hérna smá svona Ganni bracket keppni þar á eftir. Það sem menn fá bara að setja sitt eigið index, þar eru bara allir jafnir. Það geta allir unnið, enginn bursið frá vélbúnað og öðru. Þá það bara bílstjórinn og hann ákveður tímann sinn sjálfur. Og hérna menn að dástað Toyota Nissanunum hans Guðmundar. Þetta ekkert smáglæsilegt tæki. Og virkilega gaman að hann að ná alveg frábærum ánæglega hérna í dag. Þetta svolítið svona skátahreyfing hjá okkur stundum, þó við gerum grín hvor og öðrum svona, þá erum allir voðalegi vinnir og við erum voðalega barslega glaðir ef einhverjum gengur vel. Jafnvel þó við séum að keppa við það, við verðum að hafa það bara, maður grætir svo bara í kottan þegar maður kemur heim. Og þarna sjáum við Mustanginn hjá Hilmari, hann með viftu, þetta svo heitur bíll. Nei, hann að kæla aðeins. Það þannig að þeim hann kaldari sem mótorinn þeim hann betur vinnur hann. Þannig að það verið að reyna að ná á nokkrum hitakúlum. Og upp í stjórnstöðu stöðuvinna
fylgjast með því hver á að fara í hvern næst og láta þá svo síðan vita, því að það er eins gott að menn vita því hver á að fara í hvern. Og þannig að keppendur og ökumenn, þeir eru vinsalega spennur að vera við tæki sín svo það sé hægt að finna þá. Þurfum ekki að fara að leita að þeim einhvers staðar út borg og bíl og plan. Og þarna sjáum við yfir húti hjá Hlín, það er nú ekki síðra kveikvöðarverk. Ég er ekki að tala mannin, ég er að tala bílinn. En hann í símanum. Þetta skemmtilegt, þetta æðislegt. Nú þeir sem á keppnisstað hérna, þeir skilja ekkert hvað ég að bulla því að náttúrulega það eitthvað allt annað efni sem á skjánum. En það bara, svona þetta, það skilja ekki allir allt, ég er löngu búinn að skilja það. Ja, þetta bara æðislegt og við hingum hérna smá stund meðan að stjórnstöðin raðar upp í næsta riðil, menn slá hvern annan út og í mörgum flokkum er svokallar second chance, þá þarf þetta að tapa tvisvar. En annars bara kalda kvartmjölu keppnisreglur sem eru í rauninni bara eitt tap og himmiði góði. En að því verðum ekki fleiri að þá keirum við svona second chance þannig að þú átt annan möguleika. Já, ég veit það. Þetta var alveg frá. Það er alltaf replay taka. Já. Já, er það ekki að virka lengur? Já, það kom encoder error á. Virkaði rosa fínt batteri í gær. Svo bara búið issue með það. Okay. Ég ætla að fljúga drónunum heim og bara spara hann aðeins. Já. Þetta er hann ekki í minn. Þeir eru komnir á stað, Benedikt Bergmann Sláðarsson á sínum Grammaróbíl á móti Sigurði Tryggvasyni á sínum Pontiac-bíl. Þannig munar ekki því. Tveir GM-bílar, flottir vagnar.
að vanda sig við uppstillinguna. Índis Bendis aðeins á undan að stað. En hann held ég á undan yfir endalínu. Það var Guðing, hvað má fyrir fara neðan það? Jöp. Það sigur í hægri braut því að Benni fór undir tíma, fór 12.85. Hinn fór reyndar undir tíma líka en það sem bjargar hann var minna undir, hann fór 12.89. Og þarna þarna í þessu bracket fyrirkomulagi, ef þú ferð undir tíma þá einu sem getur bjargað er hinn farið meira undir. Þá skiptir ekki lengur máli hvor á undan, heldur bara sá sem vel meira niður fyrir tíma hann fær rautt ljós, eða ekki rautt ljós, það er ekki grænljósi. Og við bíðum samvöxsumlega og þolinmóð eftir næstu keppendum sem eru vafalaust að gera sig klára. Það eru flókin öryggisbelti í þessu og svo hjálmar og leiðbeiningarnar týndar og þetta getur allt tekið tíma sko, það er bara flöðs. En veðrið leikur við okkur hérna, það er hérna alveg bara fín í hiti, bara einhverjar 18 gráður og reynda skýjað svona. En hlýtt og mildt og gott. Svona, Hendrik. Já, þú reyna að ljúga drónanum lengja fram. Þú veist að lenda og svona. Já, þessu maður ekki, já, ég skil ekki. Þetta keyrir svona svo sem hratt út, það er ekki það. Og það eru nokkrir flokkar sem eru bara komnir hérna að úrslitum. Í mótorhjólaflokknum eins og G- sem eru minni hjólin. Það eru reyndar 3 eftir. Það er Ingi og Heiða eftir að fara að sjá hvort þeirra fer svo síðan í Snorra í úrslitunum. Í G+ flokki þar sem eru stærri mótorhjólin, það eru Sigmar og Hrannar, þeir eru komnir í það að fara til úrslita. Komnir í úrslit. Og þeir eru 2 í O-, Jóhann og Ingo, þannig að það er mjög trúlegt að þeir keppi. Í DS-flokki, eða Door Slammer, hurðabílaflokki sem að gerðu hérna, þar er Hlynur og Guðmundur komnir í úrslit. Þannig að hér koma hjól. Ég hýni sett að vera Hrannar á þessu færi. Og á móti honum eftir þá koma Sigmar. Þeir kynna vel og samsömlega, þá þarf að hita dekkin til að fá grip. Þá verða þau mýkri, gúmmi verður mýkra og meira grip og út á það snýst grínið, það er að hafa grip. Svo að menn sé ekki hérna eins og klöngdýr á hálkubretti. Eða Beljánsvelli. Hrannar, Sigmar. Og hvað? Hrannar alltaf á undan á stað, við sjáum ekki tríðan en við sjáum ekkert ef þeir eru að þjósta þetta neitt. Og Hrannar eru á undan yfir endalínuna. Og það er vinstri akrein sem hefur þetta. Hrannar á 9.42 á móti 9.67.
hjá Sigmari og Ragnar var aðeins sneggra af stað. Og hérna er komin Pálius og Ólafur. Pálius í vinstri braut og Ólafur í hægri, eða Palli. Og þetta er ekki alveg sanngjarnt, en þeir eru báðir höfðgóðum stað. En svo vantar hann að 200 kúbík í vinstri braut sem að bara því miður er bons og hellingur alveg. Og Ólafur Ragnar fer því áfram. Og hérna erum við komin með Heiðar Arnberg í vinstri og Sigurður Tryggvason í hægri. Og þeir taka sitt burnout. Dekkja brennu. Hita gúmmín, þetta er náttúrulega engin mengun af þessu með þetta bíp gos sem er hérna hínum yfir hólinn. Heiðar eldsnöggur á stað, en Sigurður að hvað? Er að draga á hann og þeir eru alveg hnífjafnir yfir endalínuna, en það er vinstri Ragnar sem vinnur þetta, Heiðar Arnberg á 10:03 á móti 12:95, þó hann hafi verið með betri tíma Sigurður, að þá var hann örlítið seinna á stað og það er nóg til þess að hrekkja þetta aðeins. Og hérna höfum við Arnkel Ragnarsson og hann keyrir fram hjá pollinum þegar hann er frá Selfossi og Selfossingar eru alveg þekktir fyrir það með vatnsofnæmi og keyra ekki í polla. Þetta er þetta vandaður kræsli bíll og er með pollaofnæmi. Benni er ekkert smeykur við polla og tekur hann að smá burnout. Benedikt í vinstri braut, Arnkell hægri fyrirgefðu. Og aftur deyr bíllinn með 9 strípurnar á stökklínunni, en það er fínt, hann er bara ekki tíma til þess að skoða strípurnar. Og Benni er búinn að fatta þetta, þannig hann er löngu búinn að slá af, hann ætlar ekkert að fara undir tíma eða eitthvað vitleysu. Þarna hefur hann eitthvað sprengt upp úr og smá eldur, en þeir hérna gefa þessu smá blóðdjóp þarna, eða það er að segja þeir blása á þetta fyrirgeði. Páll er ansi vindmikill svona þegar hann tekur sér til. Gustar af honum. En þessi döstur er náttúrulega með blöndung og annan slíkar vandaðan búnað sem getur verið svolítið viðkvæmur. Og ef það er snöggefið í, þá getur það þess að koma bara ha og af og smá kabúm og eldur í framhald af því. Þannig að Benni vann þetta á umkunnaverðum tíma. En við erum að fá mótorhjól. Það er Ingi Björn, vinstri braut og Aðalheiður í hægri. Og þetta er 600 hjól, hvort tveggja. Þeir eru saman, kallaði G-. Og hvað, aðeins fljótar af stað, en mér sýnist Ingi Björn bara að hafa reynilega meira afl.
kemur til lítið að merkja það að hjóliðunar er til sölu. Þá hefum við Ingvar Snorrason í vinstri og Jóhann Leví í hægri. Ingibjörg vann þetta á 10.67 og 11.34 hjá konunni. Jóhann Leví í hægri og Ingvar Snorrason í vinstri. En Jóhann Leví hvað? Nei, Ingólfur er kringar, ég held það. Jóhann Leví hafði þetta á, þeir voru með mjög gott við bara báðir og jafnir, en 11.14 á móti 11.22. Og þannig að komum við Finnbjörn Kristjánsson til að fara eina ferð sér, en hann var settur aftur fyrir ykkur þetta vegna, hvort það var að eigin óskað annara, veit ekki. Hann ber niður aftur, enda svo sem á hann ekki að vera, en þeir eru að fara í úrslit Guðmundur og Hlynur áfram. Þarna hefur við þessa fínu drónamynd hérna af pitsvæðinu. Og hérna er alltaf komin í hægri braut Benedikt og í vinstri braut Sigurjón. Benni á sínum kamerabíl og Sigurjón á Sergi. Og þeim er bent áfram inn í braut. Þú þarft að keyra þarna inn í sérhvert geislan. Þú sér náttúrulega ekki geislan og þú sér bara ljósið kvikna þegar það út komin í hann. Þannig að það er að gera að fara rólega og varlega til þess að geta verið á þeim stað sem þú vilt. Það er mjög jafnlega stað. Gott að stöðu báðum og þeir fara þarna hnífjafnir yfir. Benni er á undan yfir endalínuna og en hann fer undir tíma 12.80 á móti 12.98, þannig að Sigurjón vinnur þessa ferð. Og við erum komin hérna með í vinstri braut Haraldur og í hægri braut Sigurður Tryggvason á Firebird Thompson.
og hann er að dána undan ennþá, en hinn er að draga á hann. Sigurður róar sig eitthvað aðeins í endan. Það er bara misfarist eitthvað hjá hann starti hjá hann Haraldi. Þannig að hægri braut unnur 13.33 á móti 13.55. Glimró og hérna er yfir pittin, það er ýmislegt sem þarf að athuga oft á milli svona ferða. Það er náttúrulega mikið af þessum bílum eru í fyrsta lagi með mjög takmarka kælikerfi, þessum keppnisbílum þarf að segja, og þeir hafa þar alveg ekki eldsneytistangurinn algjörlega bara mínimum. Bæði er það náttúrulega öryggisástæðum, maður verður ekki að keyra með of mikið af eldsneyti virka fyrir úrskeiðis. Þá náttúrulega ertu bara að auka hættuna á því að valda hérna stór eldsvoða einhverjum. Og því vitið til betra að vera bara með pínulítinn bauk sem að rétt endist ferðina, og þeir þurfa fyrir náttúrulega fyrir vikið náttúrulega að fylla á þetta alltaf á milli ferða. Þannig að það er að gera að vera með aðstofamann sem er velvakandi, svo þú leggir hann ekki á stað með tóman tank sem verður umkunnavert og tekið fyrir á ársóktíðinni og því að stríkt náttúrulega í 2 ár. Það er að segja að þau eru bensinlausi ferðinni. Við áskilum okkur rétt til þess að vera með almennan kvikindisskap. Hérna höfum við vinstri Heiðar Arberg og Sýrin í hægri braut. Þetta er 12.90 flokkur. Annan með drifið á framan og hinn með drifið aftan. Þetta er bara sikkur aðferðin. 8 sílindra í vinstri braut á móti 4 sílindra á turbo í hægri braut. Að sjá hvernig það er, því að framtíðsbíllinn er alltaf aðeins á seinni út úr hólunni eins og við köllum. Heiðar Arberg er hérna á undan Sýrin og þá hann verið sjái, og það er vinstri akurinn sem hefur þetta 13.06 á móti 13.57, en til dæmis er Hondan á 185 á móti þannig að hinn var á 165 km hraða, þannig að hann var að draga hratt á hann. En stöku sinnum er þessi braut ófarlega stutt. Þetta er Finnbjörn kominn á sínum grippubíl. Og þetta voru náttúrulega eitthvað pínu lítið. Við notum vatnið aðalega til þess að bílarnir hafa náttúrulega mikið grip á þessum hjólbörðum, þannig að það er auðvelt að þeir ýti sér áfram í staðinn fyrir að byrja að hita dekkin. Og hann tekur aðeins smá stuðsporn og þarna. Sonur hans er ekki ánægður með þetta, sá sem hleypur þarna í hurðinni, vill fá hann bara alveg aftur, bara í vatnið. Baka meira, baka meira, baka meira, baka meira. Baka meira, baka meira. Jæja, það vil ég. Og eins og ég sé, ef þú ferð ekki í vatnið og gleytir ekki dekkin, þá bara getur farið svo að þú náir ekki að
taka svona almennilegt fornóten sem við viljum fá hita í dekkin og þurrka þau almennilega. Svona er þetta gert, krakkar minn. Þannig er þetta að tala 47 ára reynslu á svona sporti. Bíllinn náttúrulega fyllist að reyk, sem að Volvo voru ekkert eins þéttir og þeir voru hérna á sínum tíma. Það er búið að taka úr teppin. Það er bara... En þetta er keppnisbíll, en hann er á númerum. Bíll og beint út úr hólunni og hann fer 1/8 tíma og hann fer 5:80 á 194 km hraða. Flott ferð þetta. Og hérna höfum við Sigurjón Markús Jóhannsson í vinstri braut á sínum sergibíl og Sigurður Tryggvason á hvítum Transan Firebird. Ég veit ekki hvort þeir fyrirgeði, en þeir eru ná frændur og þeir vanda sig að stilla og tilbúnir. Sigur að vera aðeins fljótar af stað og þeir eru jafnir og hvað? Sigur hann undan yfir endalínu. Jöp, Sigurjón hafði þetta 13:05 á móti 12:96 en Sigurjón mun sneggra af stað og það er gildið. Og hérna er Aðalheiður í vinstri braut og Snorri í hægri og Snorri tekur burnout með sveiflu, þá lætur hann hjólið detta aðeins niður á hliðarnar til þess að hita niður á hliðarnardekkjunum því að síðan náttúrulega þegar hann fer af stað þá klemmist ekki niður og þá er ágætt að vera með það hreint og fínt á hliðunum. Og hvað? Trúlega örlítið þjófstart hjá Aðalheiði en hún er bara hætti og Snorri Þórarinsson þeysir þarna. Nei, hún þjófstart ekki, þetta er bara að vera aðeins svo lágur snúningur og datt út úr powerbandinu. Viðtalingstæki. Ólafur Ragnar vinstri, Sigmar H. Lárusson í hægri. Og mjög góður að stað báðir en þetta eru hjólarar af Guðs náð alveg, keyra hérna eins og ég segi nóga bensíni til þess að bjarga COVID. Ólafur Ragnar á undan og það er ekkert brakkið þarna en það bara sá vinnur sem er á undan, það er bara hluts. Ef þú þjóstast ekki þá er það bara geðveikt og við fáum þær upplýsingar, ekki jætt bráðum. Eða ekki? En það var vinstri Ragnarinn sem hafði þetta, Ólafur Ragnar á 9.52 á móti 9.74. En hérna kominn Haukur Baldinsson í vinstri og Eyþór Ingólfsson Melsteð í hægri. Toyota Supra hvíta lit í vinstri braut á móti gráum Cherokee SRT 8
hann er ábyggilega að fara að setja undir vetardekking hvað og hverju því að hann bara lætur loga gúmmíinn þannig. Nei, svo gott að taka flott vörnöld. Og þeir eru fættir að stað, allir á grænu og hvað Haukur á undan, já. Það var að spurningin, fór hann undir tíma eða eitthvað? Jeps, hann fyrir undir tíma. 11.85 á bara að fara 11.90 á móti 12.18 hjá Eyþóri, þannig að Eyþór sigrar þessa ferð. Yey! Það er betra enn með þjóðfélaginu. En hérna höfum við tvo menn sem að hafa alveg svakalega gaman að lífinu. Og þeir eru í þessum vinalega félagskap sem heitir Crazy Racing og ég held að þessi væri ábyggilega alveg vel þess virði að vera flög á vegg þarna þegar þeir eru með ársöldstíðina. Þetta er svo ljútafulli. En þetta eru grallar að dauðans og þeir eru hérna til þess að hafa mikið gaman að þessu. Góði keppnismenn. Jarðaðan að stað, Hilmar. Hilmar hefur verið að held eitthvað. En Hilmar hefur meira aflög síðanlega. Og það var spurning. Fór hún undir? Lips. Það fór ekkert undir. 10.08 á móti 11.01. Hilmar sigraði þessa ferð. Og hérna er aftur komin Jóhann Leví og Ingólfur Snorrason. Ingólfur er sko ástæð fyrir Ingólfur Snorrason kemur hérna trekk í trekk. Það er ekki vegna þess að það eru margir sem heit Ingólfur Snorrason, þetta er hann að keppa í tveim flokkum. Og það er alveg leyfilegt. Það er ekki sem hafa gefið í séns. Ingólfur er snöggur af stað og hinn hangir alveg í honum. En mér sýnist Ingólfur verið að hafa þetta. Ingólfur vann 10.86 á móti 11.06. Núna sára litlum. Og hérna er komin Hlynur Árnason í hægri braut fyrir Ríkjavíði á móti Guðmundi Þór Jóhannsinni í vinstri. Hérna er tvær aðferðir við að bláka. Það er sem sagt stór 8-cylindra amerísku mótor í sérsviðinu keppnisbíl og hitt er svo sem sérsviðinu keppnisbíl líka en farin alveg á önnur leið. Það eru 6-cylindra línvél og Toyota-gerð í grunninn. Allt náttúrulega afturmarketóð með svera turbínu og þeir eru að fara hérna í úrslit í Dorslammer flokki. Nú er ekki þetta gefið. Ráningar. Hlynur er langt á undan á stað og hann fer 4.98 sem er bara stefni í góðu tími hjá honum og á móti 5.42. En ábyggilega Guðmundur mjög lukkulegur með sína ferðir hérna í dag. Þetta er fyrstu ferðin sem hann raunir að fara á bílnum og hann var í sjálfu sér ekkert skráður í keppni. Hann bara að því að fyrir félagskapin og skátatilfinninguna þá ákvað hann að vera með. Þeir voru nú ekki fleiri en þetta í flokknum og ég er að standa sig hérna alveg súper vel. Og hérna eru komin í held ég bara úrslit. Nei og ég er ekkert viss um það. Allavega í vinstri braut Sigurjón og Sýrin í hægri braut. 8-cylindra versus 4-cylindra turbo. Fjórhjóladrif í vinstri braut og framdrif í hægri braut. Og svo náttúrulega
Það eitthvað svona stólvarnarsystem að þessari Hondu sem er þessi kabúm, kabúm, kabúm sem á startlínni og leifar hann að ná ótrúlegu starti með að þetta er framtíðsvíl. Með sýnist vinstribraut hafa verið á undan en það er hægribraut sem vinnur. Það er hægribraut sem er á undan, ég skal bara segja það. Sýnin er á undan 13.06 á móti 13.07, það getur ekki verið mikið jafnara. Þannig að þetta er málið. Það er hósið turbo og eitthvað sem segir kabúm, kabúm, kabúm. Þá vinnum við það. Þetta var flott ferð, þau voru alveg nýjafnir. Og eins og þið sjáu þessu myndum þá hafa guðirnir verðflokknum á þessu sporti og splæsa okkur þessu fína veðri. Milt veður, skýjað, mjög gott fyrir myndatök, mjög myndarænt fyrir myndatökumenn. Og hérna er kominn Ingólfur Snorrason í vinstri braut á móti með Jóhann Leví Jóhannsson í hægri braut. Og þeir vanda sig við uppstillingu. Svo er þeir rétt hreyfa hjólið fram inn í geislan. Svo er það réttum stað. Og hvað? Þeir eru nýjafnir. Nei, þetta er lög. Og Jóhann Leví sem sigraði þetta 10.86 á móti 11.49 á þessum 600 hjólum. En hérna erum við komin með Snorra Þórarinsson í vinstri og Ingi Björn í hægri braut. Og það er Ingi Björn sem er á undan. Og sigrar þetta 10.79, það er snildartími hjá honum á móti 11.48 í vinstri. Eru báðir sikkurum yfir 200 km hraða. Þetta snýst startið og startið aðalega. Hrannar Ingi Óttarsson hérna í vinstri braut og Ólafur Ragnar í hægri. Jöfn startaði báðum og þá var spurningin hvort og betra. Sýnir sá þessu sjálfur Hrannar hafi verið á undan og hann var á undan 9.48 á móti 9.62 og þeir eru nánast upp á og hérna kemur Friðrik Danielsson á sinni sjálfurlegt Nóvubíl. Hann er bara að láta mér vita því að það sé ennþá King of the Street sko. Bara hafið á hreinu.
hreinsa úr gasi, þetta var ekki hnerrakast sem var þarna. Þetta er að hreinsa það er loft í gasinu, því að þegar nítróðið er notað, þá er það notað í rauninni í fljótandi formi. Þannig að það þarf að lofttæma kerfið og það er þetta kemur með gufu og reyk. Vatnstelpur að staða hjá honum. Og hvað? Hann fer 1/8. Og hann fer 6:03 á 1/8 og 10:17 á kvartmílinn. Hann var ekkert að gefa kvartmílinn, það skipti minna máli. Í vinstri braut hérna Eyþór Ingólfsson og Sindri Snær í hægri braut. Masta í hægri braut, Sirki í vinstri. Eyþór aðeins á undan á stað en Sindri er eldsnöggur síðan og hefur mikið afl í þessari möslu. Og spurningin fór ykkur undir tíma. Það er vinstri braut sem sigrar. Eyþór Ingólfsson sigrar þessa ferð 12:00 á móti 11:76. Sindri Snær var aðeins og kátur á gjöfinni og fór undir tíma sem er alveg svakalega kolbannað. Og hérna höfum við þá Heiðar Arnberg í vinstri braut og Sýrin á sínum Honda-bíl í hægri. Og þeir eru að keppa í svokölluðum 12:90 flokkið en mega ekki fara niður fyrir 12,9 sekundur. Og jafnvel af stað. En eitthvað skýrskiptingi á Heiðari og Sýrin er allavega á undan. Og hafa hann ekki farið undir tíma en eitt svoleiðis og þá er hann að sigra þessa ferð. Og það gerur hann. Við 13:50 á 12:90 undir því að vel öruggur enda sá hann að hann var í einhverjum remmingum vinstri braut og hægði bara á sér. Og hérna höfum við Harry á sínum. Á sínum Chevrolet-bíl á Hilmar Jakobsen á sínum blásara Ford í vinstri akrein. Crazy Racing á móti tiltölulega heillegum Hafnfirðingi í hægri braut. Og þetta er einn alglæsilegasta Chevrolet sem hefur verið hér í dag. Hilmar Jakobsen, Crazy Racing. Nei, það var þjófstart í hægri brauti á Harry og báðir sáu það, þannig að þeir slá af bara báðir. Hægðir og hundasúrur og ýmis ljót orð sem heyrast núna inn í hjálmunum í hægri braut. En það má þessum geta þess að Hilmar þjófstartaði eiginlega líka en hann þjófstartaði náttúrulega bara minna og seinna þannig að það telst bara eitt þjófstart í hverju reysi. Eyþór Ingólfsson í hægri braut og Sindri Snær í vinstri. Núna er að verða fáir bílar eftir þannig að þeir þurfa að koma bara alveg trekk í trekk, þá er eins og það verið ekki með eitthvað hitaproblem eða neitt. Og Sindri Snær með ágætis veit af því en veit líka að hann getur verið að fara undir. Þetta er eiginlega
ferð sem nokkuð örugglega vannst og tapaðist á því hvort fór undir og ekki. En það er 12:21 í hægri og 12:42 og hægri braut sem sigraði þetta. Eyþór sigraði á sérvíkinu. Og aftur í Sýrin komin inn að ég fyrir aðra hverja ferð. Það vill okkur til aðeins og svona Hondur Egið ekkert svakalega. Þannig að hann á eftir að keyra austur af Vík í Mýrdal. Og Heiðar Arberg á Mustang í hægri. Þeir eru bara mjög jafnur af stað. Og ennþá jafnir. Sýrin á undan samt. Já. Hondan var á undan, en við erum ekki búin að sjá hvort það er einhver ljót ljós eða hvað. Nei, Sýrin er að sigra þetta. Fór hérna bara easy 13:06. Sindri Snær var ekki að fara að sína góðu ferð. Og þá er spurning hvort að það hefur verið 1-1 hjá þeim, Hilmari og Harry. Og þeir koma því aftur. Það er sennilega endaúrslit. En eins og áður hefur komið fram, þá þarf það að tapa tvisvar til að vera úr. En þú mátt tapa einu sinni. Og í úrslitum er oft þannig að það er þeir sem eru til úrslita sem hafa báðir tapað og báðir að tapa í annað skipti. Harry í hægri braut, Hilmar í vinstri. Þeirra síðasta ferð landst á þjóðstarti, það er að segja landstæðingurinn þjóðstartaði meira. Þannig að því sjáum að taugarnar er alveg fandað til hins ítrasta. Harry er á undan og er á undan yfir endalínu, en það var þjófstart í hægri braut, örfín 200 úr sekundu sem að þjófstartaði. Hilmar með umkunnulegt viðbragð en vann á þessu. Hilmar í forfari fyrir Crazy Racing Ford-vinafélagið. Er núna frekar kátur. En hann er svo sem alltaf kátur, það er ekki það. Það er ótrúlegt. Og ég held nú bara að þetta hafi bara verið síðasta ferð í þessari hennar ágætu keppni. Og við höfum verið að fá þarna úrslit og bollur gleði með það. Ég set bara establishing shot í tæminu. Hilmar sigraði þetta og Harry fór 10:06 eins og ég sé á hálffínu þjóðstarti. Og þá er það smá bið hérna hjá okkur og við síðan röðum upp í þessa bracketkeppni sem við ætlum að hafa. En það í millitíðinni verður verðlaunaafhending fyrir þessa keppni. Þetta er sem keppni í Íslandsmótaröðinni
og við þurfum að fá ganga til frá henni, þannig að það verður hérna smá pása og músík. Keppnin á að byrja 15:30 segja þeir, bracketkeppnin, þá verða allir á móti öllum. Við sjáumst þetta smá. Nú fyrir þá sem eru hérna á staðnum að þá fer verðlaunaafhendingin, hún fer fram við pitthúsið, það er að segja skúrin sem er í pittsvæðinu. Fyrir þá sem vilja sjá hvernig þetta fólk lítur út í alvörunni, bíllaust og hjálmlaust. Ekki það að það sé fögur sýnlegt þannig en allt í lagi samt. Það mótum við klappa þeim á baki og klappa við þeim.
demons inside us. No one's soul is safe from it all. I know we both want to do the right thing. The needle in our compass is trembling. Trapped in the flames as our house burns down. Left for dead 'cause we can't find common ground. We can't find common ground, so we agree to burn it down. It's so hard to find the truth. The other side wants to bury you. And it's so hard to find the way when the other side wants to play it like a game. It's all about who's wrong, who's right. Don't wanna learn, we just wanna fight. If different thinkers had enemies, just think of what we could be. If all thoughts were in harmony. I know we both want to do the right thing, but the needle in our compass is trembling. Trapped in the flame
Svo er Michael kominn á einhvern stað allavega. Það heyrðist ágætlega. Party every day, party every night. I got something really dirty going through my mind. Love the way you move, I wanna kill the guy. I can't stop staring at you, you're so damn fucking fine. Is it wrong that I really hate to dance? Maybe I'm just losing my only chance. But I knew it was love at the very first glance. I don't care what you say, cause tonight you're gonna be my girlfriend. I don't give a fuck about your ex. So get into my room, we're gonna make a mess. You should also call your best friend. Tonight I'm gonna be your boyfriend. Don't be shy and put your hands down my pants. We only got tonight, whoa, for us to make it right. Hey, hey. Love you in the day, want you in the night. You know I got that something to mess up your mind. You love the way I move. Og þeir standa er gefilegt. Já, núna er ég bara við hliðina á borðinu.
Það er bara upp. Þá er það Íslandsmótið í dag. Bara fengur loksins ágætis veður. Og ágætis skilirinn, gaman að sjá fyrir þetta. Takk fyrir að koma. Það er svo sem ekkert nema að drífa sig bara í velnaðarveitinguna, svo að sé þetta fara beint í næsta mót. Engmundur tekur við bara. Það er mótihjóli, opið flokkur og mínus það er í öðru sæti Ingólfur Arason. Og í fyrsta sæti Jóhann Leví Jóhannsson. Og í mótihjól G-. Það er í öðru sæti Snorri Þórarinsson. G-. Og í fyrsta sæti Ingi. Og G+. Í öðru sæti Ólafur. Í fyrsta sæti Hrannar. Og í bílunum, D-flokki, bara bið ykkur afsaka það var smá vandræðagangur í uppröðun sem að leystist farsællega þegar einn keppandinn spurði hvort hann væri ekki öll í keppninni. Úps! Þá fórum við að kíkja og þá hafði hann breykað alla tíma og við fengum hann ekki upp í uppröðunina. Þannig að hann var samt á réttum stað í töflinni og næsta ferð sem átti að fara, við gátum snúið henni við og hann átti að fara þá ferð þá í staðinn og það ræðast bara vel í bókinu. Svo sendum við einu sinni auka ferð sem að það er alltaf gaman. Það hafði bara með hausinn á mér ekki, hann horfði á íslenska línu. En þetta allir kátir fengu bara fleiri ferðir og allt í góðu. En í öðru sæti í dag TF er Sýni Konsanan. Og í fyrsta sæti Heiðar Jónsson. Og í TE-flokki í öðru sæti Sindri. Og í fyrsta sæti Eyþór. Og DC-flokkur, í öðru sæti Harry. Harry Snöggi. Svo er hann læk. Og í fyrsta sæti Hilmar. Ég heldur að það er hægt svo að ég ekki að fara upp á háabæti.
DS-flokkur í öðru sæti. Gummi 303. Í fyrsta sæti Hlynur. Þú ekki fá alla keppendur bara upp. Vikar hafa hann á pallinu alla hinn í kring.
It's such a bitter pill to swallow. You
diamonds in the rough. We're shining through the mud. Soon enough we'll see the sunlight rise up and finally breathe life. Like diamonds in the rough. Smell, thinking we'll stay hidden in our shells, but we're waiting for our time. We've been waiting for our time, yeah. We don't need fame, we don't need wealth. We use the passion as our medicine to bring us health. We'll get to the top, with or without the poison that flows out of the rough. Like diamonds in the rough. We're shining through the mud. Soon enough we'll see the sunlight rise up and finally breathe life. Like diamonds in the rough. Out in the shadows we saw the signs. Tables are turned, now it's our time to shine. A little patience, it goes far. We've been dancing in the dark, yeah. I clear the sky, hides behind all the dark clouds. Like diamonds in the rough. We're shining through the mud. Soon enough we'll see the sunlight rise up and finally breathe life. Like diamonds in the rough. The shore that breaks the wave, the earth above the grave. There are some things that just don't change. Dream to stay awake and live another day. We try to learn from our mistakes. Like diamonds in the rough. We're shining through the mud. Soon enough we'll see the sunlight rise up and finally breathe life. Like diamonds in the Burning tires in a stolen
demons take control of us. We should know what we are capable of. We all have a dark side, don't be scared, you can't hide. So we pray that we have the strength to fight. We pray that we have the strength to fight. We pray that we have the strength to fight. No one's soul is safe from the demons inside us. No one's soul is safe from it all. No one's soul is safe from the demons inside us. No one's soul is safe from it all. No one's soul is safe from the demons inside of us. No one's soul is safe from them all. No one's soul is safe from the demons inside of us. No one's soul is safe from them all. We can't let our demons take control of us. We should know what we are capable of. We all have a dark side, don't be scared, you can't hide. So we pray that we have the strength to fight. And we pray that we have the strength to fight. So we're safe from the demons inside us. No one's soul is safe from it all. No one's soul is safe from the demons inside us. No one's soul is safe from it all. No one's soul is safe from the demons inside us. No one's soul is safe from it all. I know we both want to do the right thing, but the needle in our compass is trembling. Trapped in the flames as our house burns down. Left for dead cause we can't find common ground. We can't find common ground, so we agree to burn it down. We can't let it burn down, so we need to find common ground. It's so hard to find the truth when the other side wants to bury you. To bury you. And it's so hard to find the way when the other side wants to play it like a game. It's all about who's wrong and who's right. Don't wanna learn, we just wanna fight. If different thinkers are enemies, just think of what we could be. If our thoughts were in harmony. I know we both want to do the right thing, but the needle in our compass is trembling. Trapped in the flames as our house burns down. Left for dead cause we can't find common ground. We can't find common ground, so we agree to burn it down. We can't let it burn down, so we need to find common ground. We're stuck in the maze of conviction. Every pathway's back to what we belong. Build this wall. It's not that it's wrong and who's right.
If sleep nowhere I'll be, tangled in my head, replaying memories. Close my eyes and pray for some kind of clarity. A dream in black and white, be so all that I see. I can feel it in my bones when I see your face. It's the cruelest kind of dream, driving me insane. If sleep is for the weak, you know I'll be. There is nothing that takes the pain away. Just darkness that covers everything. I'm losing my grip on reality, and you never loved me anyway. I cannot live here in yesterday. If rest is for the dead, you know where I'll be. 6 feet in the dead, right where you want me. If sleep is for the weak, you know where I'll be. There is nothing that takes the pain away. Just darkness that covers everything. I'm losing my grip on reality, and you never loved me anyway. I cannot live here in yesterday. I see you in my sleep, but you always lie. I need you gone for good. Þannig að spurningin er hvort að það hafi eitthvað að skóla til eða hvort að hvernig það er. Og svo er þetta bara brakkett, þannig að ef að þú gefur upp að þú ætlar að vera 7 sekúndur og einhver annar gefur upp að það ætlar að vera 5 og þá er bara 2 sekúndur á milli og svo vinnur sem er á undan yfir endalunna, bannað að fara undir tíma eins og venjulega. Og hvað? Og hérna er þetta komnir 2 keppendur og það er Benedikt Bjarnason í vinstri og Sýrin í hægri, báðir alveg haugvanir og listamenn á ljósunum. En núna er eitthvað alveg hellingsmunur að því hvenær er bara á stað, sko. Mjög erfitt, 2 gul og 1 grænt á trénu. Núna vantar einhverju kennitíma eða eitthvað. Þeir eru farnir af stað, báðir fyrr. Og ég held að það sé bara einhverja tímatökur.
8-16, 8-73, 8-16 í vinstri, 8-73 í hægri. Svona það sumir sem bara þurfa alltaf að fá að keyra áfram. Og hérna er það Heiðar Arnberg vinstri, Hilmar Jakobsson í hægri. Og þeir eiga það sameiginlegt að vera báðir á svörtum Mustang bifreiðum. Heiðar mun sneggar á stað en Hilmar kraftaði fram úr honum, endaði með blásara og alls konar leiti sko. .674 í hægri og 8.40 í vinstri. Haraldur Brattberg Ingólfsson í vinstri og Haukur Baldvinsson í hægri og þeir eru komnir. Haukur Ívar sneggar á stað. Þetta kemur þetta Björn Viðar Björnsson í hægri og Arnkell Ragnarsson í vinstri. Komin á þennan fína pick-up-bíl. Og kameran rétt marðið þetta og hinn var næst fyrstur. Björn Viðar er að fara þarna 707 á móti 1070. Nú, þarna er komin á krippuna Jökull Kristjánsson, það eru 3 ætliðir hérna, þetta er pappan sem er þarna við hliðina sem var aftur áður aðstofnaður hjá
Davíð Jökli sér pass að vera uppalinn í svona bíladöldu fjölskyldu. Hann búinn að fá að keyra hinn ýmsustu tæki, dragstera í sandi og þessa kripu í sandi líka minnum mig og bara þetta alveg virkilega uppbyggilegt uppbygging sem þetta barn hefur fengið. Og hann heitir hann á stað, þráður beinn og hinn. Ok, 611, fínt, gaslaus og súperfínt viðbragð. Hérna komið Sindri Snær í vinstri braut og Sigur Ólafsson í hægri. Mazda Chevrolet í vinstri braut og Mustang Ford í hægri. Þeir láta loga gúmmíinn. Sigur Ólafsson, 7.01 á móti 7.62. Fínt viðbragð hjá báðum og hérna eru hjólendu sem eru. Það Snorri Þórisson í Þóra Rinsson, fyrirgefiði, og Aðalheiður Bjarnadóttir. Aðalheiður svona alvöru hjólari þegar það eru æfingarnar en þá kemur hún bara og hjólar og það er bara villir til hans að þetta hjóla í þér ekkert vola miklu með það sem gerir hérna og við erum aðeins höfðgóðu stað en það búin að fara marga ferðir. Fimm 19 í hægri braut og 5.17 í vinstri. Þeir eru dead on jöfn.
Þetta er Samúel Guðmundsson í vinstri braut á Hvítusjöfölunni, hann er búinn að fá hann lána hjá afa sínum. En Sigurjón Markús Jóhansson á Sörginum og það vinstri braut er 6.73 á móti 8.38 í hægri braut. Jæja Palli, hvað segirðu? Bara góður?
búið að slá ykkur út, eða? Er þetta bara æfingar eða hvað gerast? It's such a bitter pill to swallow, but I like to turn it down. Nú, hérna er Guðmundur kominn á sínum Nissan Toyota bíl. Guðmundur Þór Jóhannsson, eða 303, eins og hún var kallaður. Og hann er nú bara að fá að taka hérna svona pröfuferðir. Já, eins og kannski hefur komið fram áður að þá hérna er hann að koma með nánast alveg nýtt kombo í bílnum, búinn að skipta fjöðruna, aftan og annað slíkt og er að með smá skrúa upp í honum aflið og læra á þetta allt sjálfur. Þetta gangi allt upp á blaði, það er ekki þannig að þetta gera í raunveruleikanum, en þetta er alveg truflatæki, gífurlega flott miði hjá honum.
En þetta var ekki alveg eins og átt að vera, en spurning hvort hann pröfa aftur. Og hann þeysir hérna út, það var eitthvað smá flögt á hurðinni hjá hann, gæti voru honum eitthvað losaraleg, eða frambrettið eða eitthvað. Henrik, hlúðu í buskarinn, sjáðu bílinn, stöðu 13, hægra framkvæmda hann með skýtur. Og hann fer 5.46 með 1.36 í 60 fett, það er bara stórgott. Og hérna sjáum við listamanninn á kústinum, Páll Sigurjónsson. Ég er bara að finna punktinn hérna. Já, ekki fara niður. Ekki fara niður. Rafmagnslínur beint fyrir neðan. Ok. Og þá held ég að sé allir búin að fara sína tímatökuferðir og hljóta að vera búin að gefa upp sína indextíma og þá er bara dregið úr botti hverju fara saman, það er bara haps hver lendir á móti hverjum en menn þurfum jú að vera að raða saman eitthvað.
pláss eða á ég að bíða bara þarna með drónan? Ég veit ekki hvort þú bara byrja keppnina smá sko. Ég veit ekki hvort þú byrja stunningur á tíma. Ég held ekki að það alveg tilbúin. Ég vil bara ekki vera að eyða rafmagninu af því að... Nei, af því. Ég var alltaf með loftina. Jæja, ég veit að það er allir að njóta veðursins hérna og þessari blíðu sem að Kvartmjólklúbburinn byður upp á hérna á þessum Drottningsdegi. Þetta er náttúrulega, það er ekki að taka það fram að þetta veður er náttúrulega í boði Kvartmjólklúbburins. Og þeir sem vilja minnast eins látna, nei, tók, harðaðana. En við erum alveg til í að vera að keyra þetta eða eða fá okkur upplýsingar. Hver er það?
Palli. Páll Sigurjónsson. Vinka okkur, með betur en þetta. Wey! Þú kemst aðeins í kvöld. Jæja, herru, þá erum við konum með hérna allavega eitthvað, við erum konum með en að því að ljósaskilti virka bara öðrum megin neðri hlutinn, þá sjáum við rauninni bara Indersíma á öðrum aðeins. Það var þannig 8.25 í vinstri braut og eitthvað torkingulegt í hægri braut, sem náttúrulega hann veit
og þetta er búið þarna og þeir voru eiginlega nýjafnir yfir endalínuna þannig að þetta geti hafi verið alveg hugspennandi og þá er að sjá hvort að við fáum einhverja tímatöflu yfir þetta það var sigur í vinstri braut það var sigur í vinstri braut þarna allavega og hérna erum við konum með einhvern í hægri braut og Siriki í vinstri braut og Toyota í hægri. Siriki fær að leggja af stað á undan því að hann jú kraft minni í bílinn, þannig að sjáu þið að Siriki var sennilega á undan yfir endalínuna. .736 í hægri braut. .736 í hægri, 8.19 í vinstri, Sigurvegur í hægri og við fáum næsta par upp. Nú, það má geta þess að þessi maður fór hérna áðan, Sigurjón Markus í vinstri braut og Haukur Baldvinsson í hægri, að Sigurjón fór örlítið undir, hann fór 8.19 á 8.20 indexi og tapaði á því. Og hérna höfum við Arnkell Ragnar í vinstri braut á sínum Sirki, á sínum Dakota bíl og Sigurður Ólafsson á Krasi Racing Mustang bíl. Og það má gera ráð fyrir því að hann sé að fara að fá dágott fórskott í vinstri braut. Og ef við horfum á tréð þegar þeir eru að stilla sér upp núna, efstu hvítu ljósin sína þegar þú stillir upp í geislan og jólatrénu þarna beint fyrir framann Pál hinn fagra. Geislandi ræsi og þeir eru tilbúinir og fyrst vinstra megin og svo hægra megin og hann hefur ekkert alltaf langan kafla til að ná honum en Mustangi var á undan yfir endalínu. Þá var spurningi bara fór hann niður fyrir, jöps, hann fór niður fyrir. Hann með 7.01 í index og fór 6.99, hægður og hundasúrur, en svona er lífið, þannig að Dakotan heldur áfram allavegna, en eins og áður þá náttúrulega second chance þannig að menn mega tapa einu sinni, það er að segja þurfa að tapa tvisvar til að vera úr. Og hérna höfum við einu, tvö mótorhjólin sem eru gráð til leiks. Það var heimuna í vinstri braut og Snorri Þórarinsson, afsakið, með tungubrjótur í hægri og
Ég trúi að þeir séu nánast á sama tíma í indexi þegar votana voru að fara sama tíma áðan á brautinni. Og nú, það má geta þess að Árni Kjartan sem var á tölvunni hérna í morgun meðan að kjaðalkeppni var, hann þurfti að fara. Það var ábyggilega verið með frían ís eða eitthvað og hann náttúrulega mátti ekki missa því. Ég er spöð að hann þurfti að fara frá. Þannig að við erum með aflýsingamann á tölvunni. Ég verð alveg að læra þetta. Og allir tilbúnir. Aðalheiður í vinstri braut, Snorri í hægri. Og þau eru mjög jafn á stað. Mér sýndist Snorri vera á undan yfir endalínu og hann er það. Þau eru með nánast 7 bæði í index og Snorri vann þessa ferð. Núna erum við komin með Sýrin í vinstri og Björn í hægri. Þetta er svona alveg sérkvort, 4 cylindra turbo í vinstri og framdrift á móti 8 cylindra og afturdrifi í hægri braut. Það vil ekki að staða á undan. Spurning hvort að kamerónin er honum. Nei. Honda er nú undan yfir endalínuna og fer ekki undir tíma. Hann fer 8.66 og 8.65 indexi, hann er alveg haugvanur sko og með fínt viðbragð. Hérna höfum við í vinstri akrein Haraldur og í hægri er Benedikt. Og þeir eru að stilla sér upp eins og sést á trínu og hann hefur breytt aðeins bílinn hjá sér Haraldur og fékk því rautt ljós en Benedikt heldur áfram.
Og við erum komið með hjólarana aftur, það er Snorri og Aðalheiður. Eða Aðalheiður og Snorri. Beðugt. Stafrósröð. Og Aðalheiður í hægri akrein, Snorri í vinstri. Snorri vann fyrir ferðina, þannig ef hann vinnur aftur núna þá er hann bara búinn að sigra, en ef Aðalheiður vinnur þá er 1-1 hjá þeim og þau verða að fara að þríðrætt. Og hann er með 7 í index, hann Snorri, og hún er held ég með 6-9-5. Aðalheiður aðeins á undan og nær hann að halda því, já, mér sýnir það. Þannig að þá er spurningin, hver er staðan á þeim? Það er 1-1, Aðalheiður vann þessa ferð og þau verða að fara þriðju og úrslitaferð til þess að útkljá sigur í bracket mótorhjólaflokknum. Það var nánast sami tíminn á þeim hérna áðan, 7.54 á móti 7.51 Snorra og Aðalheiði. Þau voru bara, hún var örlítið sneggara af stað og sigraði á því. Og þau ætla bara að klára þetta hérna. Þau eru komin aftur og ættu að víxla braut. Aðalheiður í vinstri og Snorri í hægri. Og það er eins og ég segi, það er 1-1 hjá þeim. Þegar svona keppni myndist og svo vilt, þá þarf allt að smella upp og ganga saman og þar á meðal náttúrulega mikið álag á stjórnstöðinni og þeir sem eru á tölvunni það að slá inn nýtt index fyrir hvern einasta keppanda. Þannig að það er smá svona tafir, bernsku eitthvað.
þau eru góðan með grænt ljós. Stillið ykkur upp og núna er það bara sigur eða dauði. Já, sigur eða tap allavega. Og hún er aftur á undan en hvor sér að þetta? Hún tók þetta, það er bara hlaus. Og við 7.52 á móti 7.53, þau eru nákvæmlega bara gjörsamlega á sama tíma bæði. Þetta var snildalega flott reis hjá þeim, þó þau verður bara 2. Já, það gerist ekki mikið jafn, þeir voru að vinna á 1 og 2 hundruðustu. Og hérna fáum við aðra keppendur. Og hérna höfum við í vinstri akrein, hægri frá okkur séð í þessu samfélagi. Og Heiðar Arnberg Jónsson í hægri braut. Það er verið að vinna í því að koma Hendriksson inn svo að það komið rétt fórskot á þá. Það séum við hann að reyna að steppa í múrstængin. Og hafa hann undir, en það var spurningi, fór hann undir? Nei, vinstri akrein vann. Þeir 6.70 á 6.70 indexi, það gerir svona ekki mikið flottara. Og hinn þeir 5.28 á 5.25. Þeir voru glimrandi flottir. Og hérna er vinstri akrein Haukur Baldvinsson á Supru á móti Hilmari Jakobsen á sínum Mustang bíl. Og þeir hafa hvor sína aðferðu að hita gúmíinn. Haukur tekur þetta í lagri gír og er lengi að hita vel og vandlega á meðan að Hilmar brussast áfram við þetta. Eini Hilmar er búinn að taka Burnout hérna vel 3 næstu, þannig hann kann allt í þessu dóti. Þeir stilla sér upp. Og Haukur á undan, en múrstængin er að ná honum og ég held að Hilmar hafi verið á undan og hann fór ekki undir
Hann fór 6.69 og 6.60 indexi á meðan að Haukur fór 7.40 og 7.25 indexi. Það svolítið frá. Og þá komu hérna Arnkell í vinstri akrein á sínum Dakota bíl á móti Sýrin á Hondunni. Ég veit ekki hvað Sýrin búinn að fara marga ferðir hérna í dag, það ábyggilega einhverjar 18-20 ferðir. En það allt í lagi, hann með flottan væng og þá bara getur þú keyrt eins og þú vilt. Og þeir eru mega kominn. Sýrin svona létt velgir dekkin á meðan að Arnkell Ragnar telur það algjöran óþarfa og sóun á þessum fínu tólöfisringum. Sennilega er Dakota með Solt í fórstofn. En Hondan er með turbo. Og nú kemur turbóið. Og hvað? Langt á undan. Og Sýrins vinnur þetta. Hann fer 8.75 á 8.65 indexi, bara super fínt hjá honum. Reyndar fer hann 10.72 á 10.70 indexi, hann bara var svolítið línur og staðastrákurinn. Og hérna koma þeir, Jökull Kristjánsson í hægri braut og Benedikt Bergmann í vinstri. Og það er verið að banka inn index á þá og þeir eru tilbúinir með að koma. Jökull á hliðinni hítar vel og vendilega undir umsjón föður síns sem er á kantinum. Það er ekki kantinum, en er á hliðarlínunni. Það er ekki að setja úr hluturinn. Benedikt og Jökull. Henni var þetta Solt í fórstofn. Og nú ætlar Grip hann að draga hann uppi. Og hvað? Jú, og það er stekt hann. Og það er spurning hvort hann hafi farið undir tíma eða hvað. Jökull, en hann þjófstartaði lauflétt. Þannig að Benni sigrar þessa ferð. Hann fer 6.04 á 6.00 indexi sem er bara mjög gott hjá honum. En það er erfitt að þurfa að bíða svona lengi á startlínunni, þannig að hann þjófstartaði nokkra hundruðustu. Og þá kominn inn Björn Viðar í vinstri braut á móti Sigurði Ólafssyni í hægri. Þetta er hinn klassíska barátta Ford vs. Chevrolet. Eða öfugt rétt að það, Chevrolet, nei, djúk. Og það munar sennilega um 35 árum á þeim í aldri í bílunum, þarf að segja. Á móti Birni Viðari á Camaro í vinstri akrein. Og Björn er komin inn í ljósinn og þá fyrir Sigurðan á honum sem hann gerir ekki. Og Björn Viðar sigrar þetta, er á 7.08 indexi og fer 7.13 sem er flott hjá honum. Á meðan að Sigurður Óla fer
verri tíma og með verra viðbragð og viðbragðið er jú að þú þarft að vera á undan. Og hérna koma fleiri bílar. Alveg nú að bílum sko. Heiðar Arberg í vinstri akrein á Mustang-bíl á móti Haraldi á Möstu í hægri akrein. Og þeir hingar eftir að fá indexið sitt sett inn. Og þeir eru klárir. Haraldur Brattberg Ingolfsson í hægri braut og Heiðar Arberg Jónsson í vinstri. Og Heiðar Arberg er á undan. Og sigrar þessa ferð. Fyrir 8.30 og 8.25 indexi á meðan að Haraldur fyrir 9.20 á 8.00 indexi. Það voru fyrir fólk eitthvað skipting hvernig á eitthvað þannig að þá var þetta bara game over. Þetta er stuttur kafli, þetta er bara 1/8 sem er einungis 200 metrar og það er lítill tími í að leiðrétta eitthvað. Og hérna koma 2 trukkar, það er að segja bílarnir, ekki menninir. Sigurjón Markus Jóhannsson í hægri á sínum Syrki og Arnkell Ragnar Ragnarsson í vinstri braut á Dakota. Og þeir stilla sér upp hérna. Sigurjón. Og þjóðstartaði bíl lítið, það er þessum sem að slóa. Sigurjón í vinstri braut. Arnkell sigrar þessa ferð fyrir 10.74 og 10.70 indexi, alveg þrælgott hjá honum. Á meðan að hann þjóðstartaði aðeins. Sinni Supru og Björn Viðar í hægri á Camarónum. Þeir eru búin að fá að keyra hérna alveg bara ferð eftir ferð í dag. Þessir eru hann í hver öðrum grimmari. Og ekki veit ég af hverju Haukur fór ekki af stað.
ef þið sjáu hvítu ljósinu þar sem hann stillir sér í geislan, þá er hann að víbra vegna þess að hann er svo tækur í geislanum og þess vegna fékk hann rautt ljós á sig. Þú verður að vera í geislunum alveg, annars verður bara rautt ljós, það er bara svoleiðis, sorry Stína. Ekkert að kenna neinum um það. Og Björn Viðar heldur því áfram, fer númer 724 og 708 indexi. Það er búinn að slá af ábyggilega fyrir endan. En hann sá að hindbílinn var ekkert að koma. Og hérna höfum við Samúel Guðmundsson í vinstri akrein á móti Hilmar Jakobssyni. Þessi tveir bílar kepptu til úrslita áðan í 990 flokki, nei, 990 flokki fyrir giliði. Og þá sigraði Hilmar. En það er búið að skipta bílstjóra á Sigurðinu og yngjan upp cirka 50 ár. Og þá er þetta hvernig það gengur. Þetta vera mjög svipuðum tíma, undreslega síðan. Jafn er að stað, Hilmar er að fara frá morgunum, já, Hilmar er á undan, en Samúel undir, Hilmar er undir. 6.58 og 6.60 indexi, haha, á meðan hinn fer 6.70 á 6.70 indexi, stórgóður því séfélag. Ég er að segja ykkur það, þið bara náðu ykkur í svona hvíta sigurðu og þið eru komnir í úrslit, það er svolítið. En hérna er næsta par sem kemur hjá okkur, það er munar svolítið á þeim. Jökull á Volvónum, hægra akrein. Ykkur þetta vegna Páll komið með kústinn í hendina. Það var þjáurinn að dreng þrifnaða ræði. Það er Sindri Snær Hafsteinsson í vinstri braut og Jökull Kristjánsson í hægri með pappa sinn hangandi út úr hurðinni. Og þetta er náttúrulega báðir bílar sem að byrjuðu líf sitt með ekki þessum hreyfilbúnaði. Volvo náttúrulega var orginal með 62 hestafla Volvo 4 cylindra mótor og einhvern verður tæki og sennilega hefur verið 4 cylindra líka í þessari Mustang, frekar en ekkert. En það er sama núna, það verður svolítið forskot sem að Sindri Snær fær á Jökull og það er erfitt að bíða. Fyrir Jökull að ná honum, er hann að ná honum? Nei, hann er honum ekki. En hann sigur það samt því að Sindri Snær fyrir undir tíma, fyrir 7.51 og 7.58 indexi. Það er bara einhverjar 700 undir. Svona er lífið, þannig að Jökull sigraði þessa ferð. Báru komum Bendis Bergmann í vinstri og Sýring í hægri. Og þeir bara varlega inn í geislan.
missir kameróin fram úr. Og hver var hann? Benedikt Svaðarsson vann. Fyrir 8.18 á 8.10 indexi á meðan að Sýrin náði ekki alveg sínu besta þarna og tapaði því þessari ferð. Það náttúrulega ekkert mjög margir keppendur eftir. Þannig að núna er reynilega verið að raða í undan úrslit eða eitthvað leiðis, frekar en úrslit. Það var búið að finna sigurvegara í mótorflokkum. Og að vera í þessari snúru og svo bara eitthvað svona klístur á henn og ég þarf að setja jakkan í hreinsunni. Já, það er eitthvað nest í klístur. Já, þetta er bara heim samt. Já, ég veit. Ég búið líka að koma með það. Það er ekki snúru. Já, halleluja. Kenni, ég þarf fórst það. Og hérna fáum við tvo ötulega keppendur, Heiðar Arberg í vinstri braut og Björn Viðar í hægri. Og þeir hreinsa hjólbarðana, gera sér klára. Spurning hver fær forskot á hvern.
og gamar hann að segja á hann en náðu honum ekki. Björn Viðar var Heiðar Albert sigrar þetta, jú, á 8.34 á 8.25 indexi. Á móti því að hann fer 7.06 á 7.08 Björn Viðar, en Heiðar var með mjög gott viðbragð, 0.55, það telst gott, það er 500 frá því að þjóðstarta, sem er bara alveg snilt. Og þarna koma tveir aðrir keppendur, það er Jökull og Arnkell, og það verður erfitt fyrir Jökull að bíða eftir þessu því að Arnkell er ábyggilega með fólku mikið forskot á hann. En svona er lífið. Jökull hýta gúmíinn, Arnkell hýta við bara ekki neitt. Enda svona dagkótur að við þekktar fyrir að vera yfirbúra góðar á stað. Það er eiginlega annað orðið þegar þeir eru svo máttlausir að þeir geta ekki spólað. En þetta er ekki búið fyrir að það er búið, sko. Ég sagði ykkur að þeir eru erfitt fyrir Jökull, hann þjófstartaði, kall röðið, en það þurfti hann að bíða mjög lengi. En Arnkell var með fínt viðbragð og fer 7.71 á 10.71 á 10.70 indexi. Og Jökull fór reyndar 6.02 á 6.00 indexi en þjófstartaði bílinn. Þetta hefði verið súperflott reis ef að hérna og ég heita pínulitla leiðinda rauða ljósana. En því sjá mun á því að hérna Hrafnkell er á 108 km hraða meðan að Jökull er á 184. Þannig hann tekur fram úr honum bara eins og rútubílstjóri á þjóðvegi 1 með fullum bílafólki.
Nú, hérna er næsta par sem á að koma, það er í hægri agæinn er Heiðar Arberg á sínum Mustang bíl, á móti honum er Samúel Guðmundsson á Chevrolet. Þetta er náttúrulega svona eins mikið old school muscle car eins og bara þetta getur orðið. Og þeir eru tilbúinir. Samúel í vinstri, Heiðar Arberg í hægri. Samúel að fara að ná honum hæpið eða hvað, ekki séns að sjá það, ekki séns að sjá það. Þannig að við verðum bara að fá úrslitin fyrst á vegg. Það er Arnar, nei, það er ekki Arnar. Hann ekki verið það. Vinstri greifan, Samúel var á undan og 6.72 á 6.70 indexi á móti 8.33 á 8.25. Þetta var stórgott reis hjá þeim. Samúel sigraði. Og þá erum við komin með Arnkel á móti Hilmari Jakobsinni. Og þeir eru klárir. Indexið á þessari daggótu er 10.70. Man ná ekki alveg hvað er á Hilmari, það er þó nokkuð betra þannig að hann fær ágætis start á stað á undan og á stað fyrir daggótan og Hilmar hinkar á litu og startar í innrandi vík. Arnkell vann því þessa ferð. Íha! Það væri nú alveg agalegt ef Hilmar vennur allt, sko, hann bara gengur ekki. En Hilmar vann hérna 990 flokkinn á hann sem var í morgun, eða fyrr í dag. En tjóftastæði núna, ég er bara svolítið gróft. En það er erfitt að fyrir að bíða þegar það er mikið munur á milli bílana. Og það er sama með Arnkel, hann fer 10.71 á 10.70 indexi. Þetta er auðvitað alveg rakinn brakkett bíl þessi Dakota. Á meðan að Hilmar fer 6.45 á 6.50 indexi, hann fór ekki nóg með þjóðstætta, hann fór undir tíma líka. Þannig að þá er nú farið að fækka hérna í. Nú hérna kemur Samúel enn eina ferðina. Og Benedikt Bergmann á móti honum.
Og þeir hýta komið inn, taka hann að smá dansspor báðir þeir. Þetta er svo gaman sko. Og hérna eru tveir Chevrolettar af sikkur í kynsluðinni. Já, cirka bát 4 kynslöður á milli bílana. Samúl Vísibröð, og er Samúl að taka. Jan er á undan allavega. En það er Benedikt sem sigrar. Samúl fór undir tíma 6.69 á 6.70 indexi. Á meðan að Benni er að fara 8.19 og 8.10 indexi. Með að Benni vann þessa ferð. Og þá er það Heiðar Arberg Jónsson á móti Sýrin. Enn einu sinni 4 sílindra á móti 8 sílindra, en það er eiginlega mest allt Sýrin að kenna. Já, hann er búinn að slá hérna upp hvert bílinn á fætur öðrum. Já, Sigurður allan að sigra hverja ferðina á fætur annari. En það er náttúrulega alveg típist fyrir svona bracket fyrirkomulag. Það er náttúrulega skiptir orðið minna máli á hvernig bíl þú er. Þannig að þá skiptir orðið máli að vera góður ökumaður. Og auðvitað er gott að vera með traustan bíl sem þú getur treyst og hann fer svona svipaðan tíma og kannt vel á hann. En það hjálpar þér ekki með viðbragðið. Og það er framdrifið á móti afturndrifi. Og það er ekkert miklu á þeim. Þeir eru fannar af stað, Mústekki er komin á undan og þeir eru nánast jafnir yfir endalínuna og spurningin er, hvoran? Ég veit það ekki. Við látum að fá þetta alveg rétt strax bórsigraði þessa ferð. Það var Heiðar Arberg sem sigraði þessa ferð, fer 8.42 á 8.25 indexi, var bara betri á undan. Þá er nú farið að fækka keppendum hérna, hef ég trú á.
Og þá höfum við hérna í vinstra grein Heiðar Arberg á sínum Mustang-bíl og Arnkell í hægri grein á Dakótunni. Og það verið að setja inn í saman, þannig að þeir eru tilbúinir. Heiðar Arberg hittar þessum kúli, en Arnkell bara tekur þetta á kúlinu sko. Og þeir stilla sér upp. Hann dregur á hann og heldur áfram að draga á hann. En hvað? Það er spurning hvor hafði þetta. Þetta voru alveg hnífjafnir yfir endalínuna. Og það er hægri akkurinn sem vinnur þessa ferð 10.70 á 10.74 segi á 10.73 á meðan að Heiðar fór aðeins lakari tíma. Og Arnkell heldur því áfram. Ég er ekki alveg viss, en ég er bara, við höldum ég bara að þetta sé bara úrsliti. Því við erum alveg út í myrkrinu með þetta, hvar við erum staddir í þessu annars ágæta kerfi. Og það má svo sem geta þess til gamans að það munaði 300 stáðum út á enda. Svo jafnir voru þeir, þannig að það var ekki verið kvíðamann að sjá þetta. Nú, það er búið að upplýsa okkur hérna, þetta er undanúrslitin hérna. Þetta er unga kynslóðin sem er að koma hérna inn, Samúel, réttur unglega með Mamma spáðir með bleki blönt á ökuskiptinu. Þeir að koma hérna sem annar og þriðji ætliður af kraftmóttursköllum og er að sína það hérna, það er engin tilviljun að þeir eru hérna. Svona standa þessi alveg stórkostlegur í dag, Samúel í vinstri akrein og Arnkell í hægri. Eitthvað var þetta ekki alveg eins og til stóð hjá Samúel og Arnkell er því á undan, svo formála sem hann hefur ekki verið undir tíma. Líka búin að vinna. Nei, Arnkell er að taka þetta líka 10.75 og henn með 10.70 index, alveg neglir þetta niður ferð eftir ferð og 0.59 index hérna viðbragð sem að er 900 frá því að þjóðstarta. Þetta gerist ekkert mikið flottara og svo náttúrulega bláir bílar alveg einstaklega fallegir.
Þannig að þá það úrslit núna að fá bláan bíl og gullitaðan Cameron sem í Benedikt Svaðarsson. Það er rosalegt, pick-upinu vinna. En það verður gaman að sjá hvernig það gengur. Og þannig þeir að koma inn sem koma í endaleg úrslit. Það Arnkell Ragnar Ragnarsson í vinstri akrein og Benedikt Bergmann Svaðarsson í hægri akrein. Og þeir eru alveg svellkaldir núna. Þeir eru búin að geyra og geyra og geyra í dag. Sem jú tilgangurinn. Ef þú vinnur þá það geyrir áfram. Allir spenntir. Og Pékurinn á stað og Cameron á stað. Nú þarf Benedikt að draga uppi sem alveg viðvar á eftir honum. Ég get ekki, ég sá það ekki hvort voru hann þar. Ekki sjans. Og hver vann? 4, 3, 2. Benedikt Bergmann sigraði þetta þegar 8-14 á 8-10 indexi og meðan að pick-upin fór örlítið undir 7 fyrsta skíti sem að vera undir allan daginn. Þannig að Benedikt Bergmann sigraði hérna í dag og skomum til að hamingju það og Arnkell í öðru sæti á daggótunni og ekkert minna til að hamingju með það. Og þeir fá Prins Polo saman. Ég þakka fyrir mig og Knattspyrnuklúbburinn þakka fyrir sig og allir aðrir sem að þessu koma, Akademían, BJB og fleiri styrktaraðilar hjá okkur, Hljóðvex og fleiri. Við takum kærlega fyrir okkur í dag. Takk fyrir, bye. Get ekki haldið myndavél. Getur eitthvað tekið við drónanum inn um gluggann?